Assalamu alaikum. Ken asó onora? Bála asó? Alhamdulillah, añí bála así. Toi aijja onorare hóbor hoiyum, kemfor mazé dóro gesor problem bari giyói, ar kemfor mazé faní loiyóre beci ocántit asé de yó kessú manúic ehóno asé. Dóro, añárattu sofór yián nái honnán. Mani areggúa bóine faní loi zaibou, areggúa báiye loi zaibou, añáre ek mok faní do, ek góra faní do. Endilla no mane. Kiyólla hoi faro né? Mana moto hoó de yián añárar bútore nái de tolla. Tóile kessú dóro emarjensir mazé na bóle añáre uttá zok faní de. Na, dine faijjum añí age aiccí, añí zedukkún mani tára ainní, iín bekkún furai baade toi tuñí loi zai faribá de. Toi ar hodún maincé hoó de endilla noó, añáre sirif ek zok do na, yar baade añí loi zaiyum. Maincé faní loi mana goré. Allahu Akbar. Toi bout dóronor endilla gótona ókkol ódde asé. Toi yiánolla buliyóre manúic beci tensionor mazé asé. Ar añáráre zibá niki Mog bagiye, zibá Mog bagi loiyóre, Bormar government loiyóre, military loiyóre zibá planning gorér, toi acá gorí success óne no óiye yián to aijjó dahá no zar. Mogor añárálla buli beci kucíc gorédde yián dahá zar. Kiyólla bout manúic asé añárálla buliyóre ham gorér, kucíc gorér. Ar endilla dhai uggúa de asé, military dhai, Bangladecór kemfor mazé kiyá aiccé buli hoór, kiyá aibó buli hoór, har hotá biccác goittám. Aijjó har hotá biccác gorí, yián aijjó hoi no fari, kintu hóbor hoóiya ókkole hoitó saádde, tará aiyére hámaka eçé miting goríbou, hotá tará hoódde endilla ham soladde asé buli hoiyé. Te areggúa asé de, UNHCR de asé, Bormar military loiyóre de asé, miliyóre ham goríbou, endilla yó hoódde fúna zar. Te kintu iín óilde bekkín fúna zar, bolor hotá, ói bóle, eén bóle, maijjé bóle, hoiñasúri bóle, bekkín bolor hotá. Nizor hotá ekkán to nái. Toi hás gorí hoitó saidde, zedin eçé fúnir, hoóir añára, misá hotá hoi ba añsá hotá hoi, tóile aññí hoóidde ar zonottú sai hoóir, íte saádde ar zonottú sai hoór, asól goijja honnántu hoór, yián aijjó honikká no zane. Bekkín bolor hotá, riportor hotá, statementor hotá, statement leikké, Twitter mazé endilla leikké, yiánore asé añára ki buzí félai, sóiyi buzí félair. Te sóiyi honnán, golot honnán, añí nize hoi no fari, onorá hoi faro né hon no hoibó. Ar hóbor hoiya zedún asé bekkúnore honai etók gorí diyó no. Toi tará yó ar zonottú fúniyóre hoóde. Te étolla eçé hodúne hoóde, misá hotá hoó, endilla hoó. Toi hás gorí aññí yar age diyán ekkán video tulilam, íino to hoilam falla. Toi acá gorír onorá buzí faijjón. Toi endilla bibinno dóronor hóbor ókkol faito mone hoilé onoráttu bidecór, idecór, ziín niki onoráttu zudi bidecór hóbor ar decór hóbor zankari ókkol zudi zainto mone hoódde óile, añárar Kemp TV re subscribe goró, ar video ba zudi gom lagile uggúa like diba, ar uggúa zudi báire share gorí do, fúnibolla cúzuk óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.